Sensational goal! A lovely header. Magnificent goal! 60 seconds left on the clock. Saved by the keeper.